Minä olen siis ametnik. Ma ei ole keelespetsialist, kuigi ma väga armastan oma keelt, eesti keelt. Ma olen hariduselt ajakirjanik, ma olen 15 aastat töötanud ajakirjanikuna ja nüüd juba üle 10 aasta olen riigiametnik, nii et teinud suhteliselt täispöörde selles elus. Aga eesti keel on mulle alati olnud väga tähtis ja oluline. Ja ma püüan oma praeguses töös ka eesti keelt ikka silmas pidada. Minu nimi on Siiri. Mitte keegi ei pane täna lapsele nimeks Siiri. Ei ole lootustki. Ei pane ka nimeks Sirje, mis oli minu pinginaabri nimi. Me oleme pärit varastest 60-ndatest. Nagu Annika siin eespool juba rääkis, see on tuleviku muusika, aga elu käib ikka spiraali mööda, nii et küll see aega ükskord kohale jõuab. Aga see, et vanavanemate nimesid pannakse, see on tõsi. Mina panin ka oma lapsele oma vanaema nime. Oma tütrele panin nimeks Elsa. See oli sellel ajal, kui tema sündis 87. aastal, see ei olnud populaarne nimi, nimestati, aga ma nii tahtsin panna oma vanaema nime ja pärast see Elsa hakkas juba tasapisi tulema. Ja minu õde pani oma mehe vanaema nime Emma, mis Emma on nüüd juba järjest populaarsem. Ja seda ma näen oma igapäevases töös päris tihti, et ikka neid vanavanemate nimesid tahetakse meeles pidada. Aga Annika siin ees rääkis nendest nimedest nii risti võiki ja läbi, nii et ega mul tundus, et mis nüüd mina siis veel seal lisan. Aga ma olen siis hästi konkreetne ja ma räägin sellest, mis juhtus eelmisel aastal. Nii värske informatsioon, kui selles kokkuvõttes saab olla, et mida siis eelmine aasta näitas nende nimede populaarsuse kohta. Et need näited, mis mul siin toodud on toodud aastast 2013 ja väikese võrdluse olen ma teinud ka siis 10 aasta taguse ajaga, et noh, midagigi oleks võrrelda, kuigi see vahe on nii väike, et seal ei tule need tendentsid nii hästi välja. Mis te arvata, mis oli eelmisel aastal kõige populaarsem poisi nimi? Õige. Rasmus. Et kui eelmisel aastal pandi poistele kokku 2033 erinevat nime, ja siis neist 129 olid sellist, mida pandi siis rohkem kui 10 korda. Esimesed olid Rasmus ja Robin. Ja enam vähem seal samas reas oli ka Artjom. Siit edasi vaatame Martin, Markus, Nikita, Romet, Oliver, Oskar. Oskar on selline tubli tõusja. Sander, Robert, Kristoffer, Kaspar, Sebastian, Daniel, Artur, Marten, Mattias, Kevin, Aleksandr. Nii, mis siis kõige haruldasemad olid? Ma ei saa öelda, et nimed on nii haruldased, aga no ütleme, et möödunud aastal tõesti pandi neid üks ainus kord. Aga kui me vaatame seda numbrit siin, et meil oli 2033 nime ja 1447 olid sellised, mida pandi ainult ühele lapsele. Hank, Amor, Prints, just sellisel kujul kirjutatud, Steve, Leek, Riff, Tõru, Rivendel, no kus see Rivendel tuli? Tuleb teile see tuttav ette. Sõrmuste isandast oli selline kohanimi seal. Ja. Vesse, Vakk, Ossi. Ossi Osborn, järsku oli selle lapsevanema lemmik muusik. Vitalik, Kaius, Karm, Karla, Gregor Morris, Bent Ramses, Teodor Cornelius, Nils Niklas, Toor Meri. Need ei ole selles mõttes mingisugused väga erandlikud nimed, aga no, sellel aastal näitena välja toodud on nad nüüd niisugusel kujul siin ainukesena esindatud. Nii, aga 10 aastat tagused, siin on kokku võtud aastat 94 kuni 2004, mis siis populaarsed nimed olid? See oli Martin ja Sander võidukäik. Aleksander, Kristjan, Kevin, Nikita, Markus, Artur, Maksim, Karl, Dmitri, Daniil, Siim, Rasmus, Aleksei, Andrei, Artjom. Me näeme siin
esi 20 küllaltki palju vene nimesid. Sest on, mis on, siiski eestlastega võrreldes loomulikult vene inimesed panevad teatud nimesid ikkagi. Nad on väga truud oma nimedele ja nad neid tõesti panevad rohkem. Kuigi viimasel aastakümnel on päris selge, et nad on läinud ka selliste rahvusvaheliste nimede teed ja nad kasutavad neid rohkem. Aga väike võrdlus ka siis, kes on tõusjad siin üles pidi noolega on siis tõusjad nimed, võrreldes siis selle 10 aasta taguse ajaga. Rasmus Robin on teinud ja võidukäiku. Artjom, Markus, Romet, Oliver, Oskar on tugev tõusja, nagu ma ütlesin. Robert, Kristoffer, Kaspar, Sebastian, Mattias on tõusnud. Nikita ja Daniel on enam vähem jäänud sinna keskele. Martin ja Sander on langejad. Artur, Martin, Kevin, mis oli ju väga populaarne nimi. Langustrendis. Nii, edasi. Mis on kõige populaarsem tüdruku nimi, mis te pakute eelmisel aastal? Laura. Nii. No vaatame kohe. Sofia. Maria ja Laura kolmas. Sandra, Milana, Lisandra, Anna, Viktoria, Emma, Mirtel, Mia, Liisa, Poliina, Marta, Alisa, Arina, Diana, Hanna, Eliise, Emilia. Siin on nüüd välja toodud tõesti need nimed, mis on lapsele on antud üks nimi. Aga lisaks sellele on tõesti tohutult kombinatsioone, kus need samad nimed on siin erinevates kombinatsioonides. Ja mõned nimed nüüd kombineeruvad teistega võib-olla rohkem. Näiteks Mia on selline nimi, hea lühike nimi, mille juurde on väga mõnus teist nime panna. Hanna kombineerub hästi teistega, ka Anna muidugi, ka Laural on mingi teine sõbra nimi kõrval. Me võime siin mõelda, et kus need nimed nüüd tulnud on siia edetabelisse. Eks neid vanemaid on siin inspireerinud nii mitmedki asjad, sellest me siin edasi poole ka võib-olla räägin. Aga kui tüdrukutele anti siis eelmisel aastal üldse 2368 nime, siis ainult 139 neist olid sellised, mida pandi siis lastele rohkem kui 10 korda. Nii, mis siin siis sellised üksikud nimed olid, mida pandi ainult üks kord. Olen siit mõned välja nohvinud. Sohvi, Säde, Kleopatra, Sumetuule, Kirsimari, Pihlamari, Susi, Suvi, Sireli, Suset, Meribel, Rosine, Karoliine, Matilda, Juuli, Säsili, Pippi, Linda, Päike, Sära, Marii, Loreen, Siidi, Loore, Rilleriin, Pääsule, Mann, Lumi, Abigail, Käbi, Täheke, Ella, Maria, Wilhelmina. Päris huvitav. Nii et kõik variantid on siin esindatud. On vanu, sügavast minevikust pärit nimesid, on huvitavaid kombinatsioone. Nii et tegelikult on siin ju väga ilusaid nimesid. Mida ma nüüd siin selles ülevaates üldse ei käsitle tegelikult, on nüüd väga keerulisi kombinatsioone olemas, kus on selgelt näha, et on tegu võõrnimedega. Ma võtsin nüüd ikkagi sellised nimed, mida on pannud eestlastest vanemad. Jah, ka vene peredest lapsed on siin, aga meil on ju väga palju segaperekondi. Kus on, ja seal nüüd nimeseadus lubab tõesti kasutada ka selliseid nimesid, mis pealt näha tunduvad ikka meile, et oi taevas tule appi, aga no kui sellel lapsel vanemad on ikkagi teisest rahvusest või näiteks üks vanem on eestlane ja teine on teisest kultuuriruumist pärit inimene, siis muidugi võib tal selline nimi olla. Et neid ma praegu siin ei vaata, sest seal on tõesti väga haruldasi variante. Nii, siis mis 10 aastat tagasi toimus? Anna, Laura, Kristiina, Maria, Diana, Sandra, Anastasia, Jekaterina, Karina, Alina, Kristiina,
Aleksandra, Viktoria, no näete jällegi, et siis oli nagu neid vene nimesid seal esikahekümnes tunduvalt rohkem. Et kui me vaatame, et mis siin muutunud on, siis Sofia ja Maria on tõusnud ja nad on ka tõesti nendes kaksik- ja topeltnimedes tunduvalt tõusnud. Sandra, Milana, Emma on tõusnud, Mirtel muidugi, Mia on tugevalt tõusnud. Laura on natuke langenud, kuigi Laura on ju ka praegu esirinnas tubli nimi. Ja võib-olla siin tõesti vene nimed on langenud, sest vene vanemad panevad rohkem rahvusvahelisi nimesid. Nii, kui ma sain teada, et ma pean teile siia rääkima tulema, siis palusin sellel ametnikul, kes nüüd otse sündide registreerimisega tegeleb, vanemate käest ka küsida, et miks te panete lapsele sellise nime? Sest ausalt öeldes see pole ametniku asi küsida, et miks selline nimi. Ja kui nimi on korrektne, tega me siis ei küsi ka seda. Aga palusin teha ja mis siis olid nagu vastused? R-täht on tähtis. Kerret. Poisi nimesid tahetakse hirmsasti panna just sellised, kus R-täht oleks sees. See on kuidagi nagu viimaste aegade trend olnud küll, et R peab nimes olema. Üks mehine nimi kahe R-tähega, Gregor. A-täht peab olema alguses ja ema tahtis ka ühte võõrtähte, tuli välja Andri. No lubatud nimi, võib-olla on olemas selline nimi. Oluline on ka alguses, kogu pere nime tunnus. Tõesti, seal olid ka lapsed ja ema lisal oli ka tähega nimi. Ja ka see laps sai ka tähega nime. Siis isa nimi oli Gert. Tütrekesele taheti tuletada nagu sellest isa nimest, siis sai Gerda. Sobis küll. Nii, siin on vist siis male terminid mängus. Õde Berta oli olemas, teine õde tuli siis Toora. Mis meil selle vastu saab olla? Nii tore perekond. Vanavanaema nimi Emma. Juudi päritolu nimi kaugest sugulusest Saara Emili. Vanavanaisa nimi Mihkel. Meeldiva tuttava inimese ilus nimi. Olid mingid emotsioonid tekkinud konkreetse inimesega, tema laps sai ka nimeks Lisette. Tõsine eestipärane nimi Joosep. Armastusväärne tõlkes Rasmus. Ilus nimi Piiblist Mattias. Nimeraamatust võetud nimi Säsil. Astrid Lindgreni lugudest pärit Emil, Vahtramäe Emil siis, kes ei teaks. Kevin on üksinda kodus. No. Ja siis on veel mingi teleteresari meil olnud, kus oli Romet tegelane. See on mul kahe silmale vahele jäänud, aga võib-olla siis tõesti mingil kanalil on olnud. Jakob ise tuli koos pojaga ja koos Titaga tuli ka nimi Sofia Matilda. Et eks need asjad ole ühelt poolt emotsionaalsed, aga teisalt ikkagi on ikka tubli, kui vanemad mõtlevad, enne kui nad ikka nime panema hakkavad. Sest eks me oleme siin väga, väga erinevaid variante näinud. Kuidas siis see nimi kõlama peaks? Mis need lapsevanemad eelistavad? Mis tähed või häälikud seal nimes on kõige rohkem? A, tähte. Tüdruku nimedes, 27% nimedes on A-täht. Aga eestikeelses tekstis üldse esineb A-tähte umbes 12%. Nii et selles mõttes see tüdruku nimes A-täht on siis tugevalt esile tõusev täht. Samamoodi nagu poiste nimedes R-täht, 15%, aga samas eestikeelses tekstis seda R-tähte on väga vähe. Väga vähestes sõnades. Siin nendest need tähed, mis siin välja on toodud, see protsent jääb siin tublisti alla nendest. Nii et mingisugused tähekombinatsioonid eelistused ka. Nii, kas meil on olemas siis ka mingi regulatsioon kogu selles üüratus nimede meres? Sellepärast, et meie põhiseadus ju ütleb, et igal inimesel on oma eneseteostusõigus, on õigus perekonna ja eraelu puutumatusele. Kes sina, ametniku tädi, üldse oled, et sa küsid, et mis nime me lapsele paneme või et sa ütled, et seda nime panna ei tohi?
sest tuleb tõde tunnistada, eks me teinekord seal ikka asume maadlusesse ka vanematega. Aga seadus ütleb ka seda, et on olemas ka avalik huvi eesti rahvuse ja eesti keele säilimiseks ja edasi kandmiseks. Ja see ei ole mitte vähem tähtsam aspekt võrreldes vanemate isikliku huviga. Ja sellepärast ongi meil olemas ikkagi keeleseadus. Praegune keeleseadus kehtib aastast 2005 ja see on meie perekonnaseisu ametnike, nende inimeste töös, kes laste sünde kirja panevad. Ja mina tegelen ka inimeste nime muutmisega. Need inimesed, kes tahavad oma eesnime või ka perekonnanime muuta. Vot selles töös on see keeleseadus üks põhiline alusdokument. Ta on mitte keeleseadus, vaid nimeseadus, vabandust. Nimeseadus ütleb siis seda, et andmisel võib eesnimi koosneda kolmest nimest. Maria, Helena, Aleksandra. Aga ta võib olla ka kaks nime, mis on siis oma vahel sidekriipsuga ühendatud. Jutta Isabella. Aga sellist nime varianti ei ole, et kui siis need kolm nime oleks sidekriipsuga ühendatud või siis üks nimi oleks eraldi, Maria ja Helena Aleksandra oleks oma vahel sidekriipsuga ühendatud. Niisuguseid variante ei ole. Kui tahetakse panna lapsele võõrkeelset eesnime, siis see on võimalik. Aga see nimi peab olema kusagil teises riigis siis, kus see nimi pärit on või see peab olema seal kasutatav. Ja see peab olema tõestatav. Te ei saa öelda, et jah, googeldasite kusagilt, leidsite selle nime, aga selle nime kohta ei ole tõestust, et see nimi oleks tõesti kasutatav. Eks meil ole siis oma nipid ja salalaekad, kus me kontrollime üle, et kas see nimi tõesti olemas on ja kas me, kui me ikkagi leiame tõesti vähemalt usaldusväärsetest allikatest, et see nimi olemas on, siis see vanem selle nime ka saab. Nii, eesnimeks ei või anda nime, mis sisaldab numbreid, mitte sõnalisi tähiseid või mis eraldi või koos perekonna nimega ei ole kooskõlas heade kommetega. No siin on nüüd selline tõlgendamisruum. Numbrid on väga konkreetne. On perekonnas olnud Karle, üks on Karl, siis poeg on Karl ja isa on Karl. No nüüd tuleb kolmas Karl, no tahaks talle järjekorra numbri panna, et nad sassi ei lähe, Karl kolmas. Seda ei või teha. Seda tõesti või numbrid me ei kasuta. Nüüd kavalam asi on siis see, et mis ei ole siis heas kooskõlas kommete ja tavadega. Noh, ega siin on vaidlemisruumi, siin on, sellepärast, et kui vanem ütleb, et aga mind see ei häiri, kuigi meie püha kohustus on see, et juhtida ikkagi tähelepanu, et üks asi on nüüd vanema ambitsioonid siin, mida tema oma suurus hullustuses tahab näha, aga esmatähtis on mõelda selle lapse peale. Võt, kui ta tuleb lasteaeda. Mis ta selle nimega seal peale hakkab, kus on teised samasugused ja mis sellest nimest siis lõpuks järgi jääb? Ma kahtlen, et ta võib-olla olete kohanud selliseid nimesid, mida hakatakse kurjasti ära kasutama. Et meie peaksime olema nagu see esimene värav, kes siis selekteerib need nimed ära ja tuletab nendele vanematele meelde, et aga mõelge, et kui sellest nimest tekib niisugune hüüd nimi, et kas see on ikkagi lapsele hea? Ja mõned vaidlevad vastu, aga väga, väga paljud hakkavad mõtlema ja loobuvad siis sellest variantist. Ja me pakume kohe sinna lähedasid variante, mis võiks siis paralleelselt selle sama nimega olla. Aga see sama kooskõlas, head, et ma olen siin toonud Harja Vars, selline eesnimi nagu Harja, võib täiesti olla naise nimena kasutamises. Ja kui ta nüüd juhuslikult on perekonna nimi Vars, no kas ta nüüd kõlab siis kõige parem? No võibolla seda inimest ennast ei häiri see, aga mina ütleks küll, et see pole kõige parem kombinatsioon. Jah, kas te taate midagi küsida? Harja Vars.
No ühesõnaga, see on ikka mõtlemise ja arutamise koht. Et jah, mina olen ametnik. Mina laskuksin nagu ikkagi arutellu sellel teemal, sest ega see härjavarss sealt kaugel ei ole. Sest eesti keel ja kui me räägime kiiresti ja jutu sees, siis need nimed võivad ka veel moonduda ja kõige sellega nii või teisiti tuleb arvestada. Nüüd on sellised punktid siin seaduses veel, mis peavad silmas selliseid mõjuvaid põhjusi. Et siin on ka muidugi piirangud, aga kui, nagu ma siin enne ka ütlesin, et kui sellel lapse vanemal on seos muu kultuuriruumiga, siis siin me tõesti ka neid mööndusi teeme. Siis on olemas veel soole mitte vastavad nimed. No kui te siin nüüd loete Airis, Anari, Brett, ega siis nendel nimedel midagi ei viga ei ole, nad on täiesti kasutusel, aga lihtsalt, et kas nad on nüüd kasutusel poisi või tüdruku nimena. Et Airis, Anari, Brett, Egeri, Ellis, paljud neist on, võimegi nimetada kahesoolisteks nimedeks. Selles mõttes, et nad on uuemad nimed ja nad ongi läinud käiku niimoodi, et neid on nii poistel kui ka tüdrukutel. Siis on meie kohustus lapsevanemale seda ka öelda, et nad arvestaksid sellega, et seda võidakse käsitleda nii poisi kui tüdruku nimena, et nad oleksid valmis selleks, et neil võib tulla väikesi sekeldusi sellepärast, et kas vanemad ikka teavad seda ja tahavad seda nime. Või siis kui nimi on, et eks mujal kasutusel, mujal kui Eestis kasutusel nimi Janne, noh, me ju teame, et see on Soomes mehe nimi. Ja Kai on Norras mehe nimi. Ma olen need nimesid muutnud ja vahetanud, sellepärast ma tean, et võivad tekkida probleemid. Kui isa läks Norrasse ehitajaks, sündis laps, on plaanis Norrasse elama minna, siis selle Kaiga pole sinna mõtet minna. Sellepärast võib panna teine nimi juurde, sest see kohe tekitab seal küsimusi, et kes ta siis on. Ja olen näinud neid nime vahetajaid ka. Samamoodi Marion, vaatame siin seda seriaali, mis ta siin on, kättemaksukontor või Marion. Aga paljud poisid kannavad ka nime Marion, ei ole ainult naise nimi. Ka Keit on nii poisi kui tüdruku nimi, ka Romi poisi kui tüdruku nimi. Nii et juhime siis tähelepanu lapsevanemale. Nii, üldtuntud isiku nimena kasutatavad nimed või selle lühendatud kuju. Mis see võiks tähendada? No kui keegi tuleb ja tahab panna lapse eesnimeks Lennart Meri. Lennart, täiesti nimi. Meri võiks olla ka eesnimi. Aga mina ei luba panna Lennart Meri siiski nimeks. Sellepärast, et see on just see sama juhus, kus on üldtuntud isiku nimi. Ja vähemalt mina küll julgen vastu vaielda. Võib-olla tuleb siis isiku nime komissioni. Annika lahendab ja ütleb, et ma olen eksinud, et võib küll panna, aga esimese raksuga ma küll ei lubaks seda teha. Nii, sellest ma siis rääkisin, et on erandit võimalus teha. Siin oli tõesti, no mis näidet tuua, näiteks kesknimi, nii-öelda middle name, mida Eestis ei kasutata, aga väga paljud lapsevanemad, kes on tulevad, on teise kodakondsusega muust riigist pärit, kus kasutatakse seda nime no, middle name'ina või siis ka siin slaavipärased, kes kasutavad isa nime, Viktorovna, Vassiljevna, kurdavad, miks teie sünnitõendi peale ei tule isa nime? No ma ei saagi Venemaale minna sellise dokumendiga, sest siin pole isa nime kirjas. Peaaegu, et ei lasta üle piiriigi. Siis on selline võimalus, et nad võivad selle isa nime panna siis tõesti no, nende mõttes nagu kesknimeks, aga meie dokumentides läheb ta nii või teisiti ees nime juurde. Näiteks selline juhus, kus ema oli Suurbritannia kodanik, seal oli mingi lapse nimi Florence, Emilie, no kuidagi väga peenelt oli see kirjutatud,
ja see võis minna, aga isa tahtis tingimata ka, et see tema isa nimi, tema nimi kajastuks ka lapse nimes Vassiljevna. Ja siis see saigi sinna ees, samasse ees nime reaala. Tuli selline no, kummaline kombinatsioon, aga seal riigis, kus nemad elasid, oli see absoluutselt aksepteeritav, et seal eesnime reas oli ka siis see Vassiljevna kirjas ja see oli kontrollitud, nii võis panna ja jäid nemad ka sellega rahule. Meie riigis oleks võibolla neil raske olnud sellega. Aga vähemalt seadus seda võimaldab. Nii, kas siis nüüd tegu on eesnime või võõrnimega? Kuidas meie siis ära hakkime selle, millega tegemist on? Te kindlasti teate, mitu tähte on Eesti tähestikus. 27 ja sinna ei kuulu siis C, Q, 2, V, X ja Y. Aga F, Sha, Z ja G, need tähed on ju Eesti tähestikus täiesti olemas. Aga nimede puhul panevad ametnikul kellukese helisema. Nii, siis sellised turvalised tähed nagu GBD, Eesti tähestikus täiesti olemas, aga kui need tähed on nime alguses, jällegi usalda, aga kontrolli, siis sellised kombinatsioonid nagu topelt G-d, topelt B-d, D-d nime keskel ja täiesti selline süütuna näiv kombinatsioon nagu TH, mis ei ole Eesti nimene omane. No, näiteks siin on taotletud sellist nime nagu Gerdo, just sellisel kujul, kus on kaks teed keskel. Ja ei saagi niimoodi kirjutada. Ja ei saagi, sest sellisel kujul nime ei ole olemas, ei ole meie leidnud, et kuskil mujal eksisteeriks see nimi just sellisel kujul. Siis õ, meie armsad täpilised tähed, aga kui nad on koos võõrtähtedega, kui nad on kambast C-ga, Y-ga, mis siis juhtub? Siis võib tulla välja selline segapudru, mida ei ole olemas maamuna peal. Kui me leiame sellise nime, et kuskil on Rootsis, Saksamaal, on tõesti nimi sellisel kujul olemas, palun väga, saate teie ka. Aga kui vanem on välja mõelnud sellise nime, ja see nimi ei vasta eesti keelegrammatika ega keele nõuetele, siis ei saa seda nime. Saab sellise nime niisugusel kujul, kus on eesti tähed sees, kombinatsioon seal C ja Ä ja Y, ei kuulu vaidlemise alla. Siis alati tuleb tähelepanelik olla ka, kus on pikad täisealiku ühendid ja võõrtähed koos kombinatsioonis. Kariina, Kariite. No, häälduselt, nad on täiesti eesti keele omased, kui siin ees oleks ka. See asemel oleks ka. Normaalne nimi. Mitte mingit probleemi ei teki. Aga niisugusel kujul ei ole seda nime mujal olemas ja me ei saa seda võtta ka võõrnimena kasutusele ja panna eesti lapsele sellist nime. Siin on üks meie abiline tabel, kus me oleme siin... See on nagu väike väljavõtte sellest tabelist. Siin vasakul pool on nüüd siis need nimed, mida on meil soovitud saada. Vanemad on tahtnud, aga mis ei vasta nüüd nimeseaduse nõuetele. Ja siin paremale poole on välja toodud siis mõned variandid, ainult mõned variandid sellest samast nimest, mis tuleksid kõne alla. Et tegelikult me näeme, et neid võimalusi on ju päris palju ikkagi olemas. Ja siia paremale poole võib tegelikult veel palju rohkem neid tuletada, neid variatsioone. Et tõesti ei leidnud me seda altaiat Y-ga, pange I-ga. Anari on ka I-ga olemas, aga Y-ga ei ole. Muusest, mida ma tahtsin öelda, et vanemad sageli googeldavad. Aga internet on ju teatavasti prügikast. Ja sealt Googlist võib välja tulla, et see nimi Anari sellel kujul on olemas. Aga ta on pandud võibolla meie sama Eesti lapsele näiteks aastal 1900,
97, siis kui nimeseadus ei kehtinud meil, mis kehtib meil praegu. Nii et meie töötame 2005. aasta ja 2010. aastal täiendatud nimeseaduse alusel ja lähtume ainult sellest. Nii et kui te näete seal sellist nimekuju küll Eesti lapsel olemas, siis see ei tule praegu arvesse. Nii et siin on tõesti Pärleen, täiesti ei pea olema nõrga peega, võib olla tugevaga, Kardo, miks kahe erriga, võib olla C-ga Kardo, aga ühe erriga keskel või algusel K-ga Kardo. Väga rasked ja palju tüli tekitavad need lõpulised nimed. Väga paljusid selliseid nimesid ei ole mujal maailmas olemas, mis meie vanemad on välja mõelnud. Kui algab võõrtähega ja lõpeb võõrtähega, teeme sellest Eesti nime, läheb, kirjutame lahku, läheb. Et tegelikult ega siis meie ei ole lapsevanemate vaenlased. Meie aitame ka neid otsida, et otsime ka ikkagi neid tõendusi ja muidugi palume ka neil ikkagi teha, sest nemad tahavad seda nime panna. Aga otsime koos ja kui me koos selle leiame, siis saab see nimi pandud. Siin on veel selliseid variante, kus on ikkagi tahetud neid, siin see Keiti kombinatsioon, nagu te näete, keskel kaks tugevat teed ja siis veel H ja Y. No nii raske variant. No kuidas sa seal lasteaias küll selgeks teete ja teada saate? Kirjutate kõigepealt ikka endale paperi peale välja ja siis küsite alati üle, et kuidas seda nime kirjutatakse. Ja on. Aga võiks kasutada ju lihtsamaid variante. Ja vahel on ka tõesti, et vanemad ei tea, et seda nii, näiteks Brian. No, Brian. Ta kirjutatakse Brian originaalis ju hoopis teisiti. Või siis kirjutame Eesti päraselt tugeva peega Brian. Ja võib ka olla. Aga mitte valesti kirjutatult. See on selle nimele solvav. Et nimi on siis üks väheseid asju, mis saadab meid sünnist kuni surmani. Ja katsume temaga siis sõbralikult läbi saada. Vanemate vastutus lapsele nimepanekul on tohutu. Lapse huvid on esmased, mida tuleb arvestada. Aga nimi on üks oluline märk, sest nimi see on ajalugu. Siin on keeletraditsioonid ja siin arvestatakse ka erinevaid väärtusi ja ka uskumusi erinevates nimedes. Nii et oma nimega me elame terve elu. Ja kui te enam oma nimega ei hakkama, ei saa, siis tulge minu juurde, siis on võimalik ka see nimi ära muuta, kui tõesti päris hulluks see elu läheb.